أو يصبح ماؤها غورا. Yo. Pak Yan. Ah, iyo, Pak. Pitih kan lah ambo transfer sasuai yang Pak Yan minta. Baa karajo alun Pak Yandra ka kako? Eh, Zaki, Zaki, ma lah anak ko. Jaleh proyek tadasak, ko takaja, lambek lo tibo ni. Kama lah anak ko. Oh, Pak, talambek, Pak. Eh, duduak, duduak, duduak lah. Ah, Ki. Ko ado proyek baru mah. Di Stas Manawa Salwa namo. Jadi, tolong dicek ka situ, baa kondisi terakhirnyo. Nyo ado ka nambah lokal katonyo, patang tu ado yang nelpon. Ah, awak kan ngakok tu. Ah, di Stas Manawa Salwa nyo nambah lokal katonyo. Bisa cek kan? Tapi proyek tu si Andra yang borong jadi. Yandra ma ko? Kawan kuliah yang awak carito dulu ka Apak. Oh, iyo, iyo, iyo. Lai takana dek Apak mah. Iyo, bialah. Kalau jaleh tu mah. Eh, nah. Alah, sabanyak ado rempel tu, yo. Sudahnyo ado ka awak. Kini si Andra lo namo. Ah, iyolah paniang tu. Nyo ado apo? Deh, entahlah. Paniang ini mah. Yolah, pai baliak lah. Nan kalamak di awak, sidik nampak dek ko.